Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. E programa di awe ta bai ta un programa sigur unda ku nos a logra haña bishita di un persona ku nos a entrevistá basta tempu atras. Pero e tabata un tema sumamente interesante pasobra e tema ku nos a trata e tempu ei a yega komo un alivio pa hopi hende ku tabata trata, ku tabata tin problemanan ku dolor, ku tabata tin problema ku artrose, ku tabata tin problema ku artralgia, mas ora nos ta puntra e dòkter kiko esei ke men, problemanan di sirkulashon, problemanan muskular i finalmente pa loke e terapia aki ta trata direktamente komo primordial ta e área nervioso. Pues, pa mi ta un gran placer pa introdusí Dòkter Jennifer Quickax i sigur nos ta bai pidi Jennifer pa por pasa nos un biaha mas ariba e diferente aspectonan cu mi a introdusí i e lo bai amplia mas ariba dje i trece nos un refresh nos ariba e tema cu nos a trata den pasado. Jennifer, danki pa acepta e invitacion. Terapia neural, esey mi ta kere cu den e programa anterior a haya hopi acogida ariba e tema y mi ta sigur hopi hende a manda bo cantidad di mail pa bo por a duna nan mas informacion. Pero repasa nos ariba terapia neural y kico e ta. Bueno, primeramente quiero dar gracias a Dios, gracias a ti por la invitación nuevamente. Mi kier duna un explicacion na papiamento, mi ta siña papiamento awo. Y kico ta e terapia neural pa tur hende que no sa wak awendia? Ta un procedimiento que es fundamental pa tur nos curpa por regenerá, osea, regenerar e parte aki di nervio, e parti di muskel, e parti di sistem sirkulatorio. Wow! E ta algo, pa mi ta algo sobrenatural, di berdad milagroso. Y wow! Ta algo ke kisas tur hende por wak, oh, ta sobrevalorá e terapia aki, pero pa mi, de berdad, ami a wak hopi resultado riba hopi hende ku malesa aki. Mi ta kòrda, Jennifer, den e entrevista anterior, bo ta un MD, bo ta un dòkter, un huisarts, loke nos ta yama, pero bo pasion semper a inkliná ariba e direkshon di terapia neural. Unda el a nase? Pasa nos un tiki tòg ariba e historia di terapia neural, ken a kumsa kuné i di ki forma el a el a desaroyá den bo profeshon. Bo sa mi historia ta un tiki de bèrdat espesial pa mi. Mi ta siete aña di graduá di dòkter i mi ta nase un espesie dentro di mi di yudansa di hende pero mas ayá de loke bo por hasi ku un pildo, ku un sirugia, ke pa mi tambe ta la parti di neurosirugia ta ami ta wow, algo espesial pa mi. Pero ami semper ta investigá, mi ta lesa, lesa riba artíkulonan, mi ta investigá riba kiko nos por hasi pa nos por yudansa di hende sin yega a un kirófano òf usa un pildo. I mi ta dentra di neurologia pasobra cuando nos ta forma dentro di nos vientre des no mama, nos ta haci un solo celula cu esperma y ovulo nos ta uni y ta un solo celula y prome cos que ta forma ta parte neural, parte di columna y esey ta yama mi hopi atencion pa mi por investigá i por duna hende por bisa algun medicamento, no por duna algun medicamento sino por duna un especie diferente ya di yudansa en cuanto a dolor di cabes, dolor di lomba cu ta hopi frecuente den nos, hasta den nos hubentud ta hopi frecuente. Y parte awe circulatoria cu ta hopi investigacion riba dje. Y mi por interesa masha hopi mes den dje y profundisa. Y ya mi ta haci un fellow di un aña mas na riba terapia neural y hopi diplomados riba esey particularnan. Pero ken a cuminsa cu e terapia neural, Jennifer? Historia di terapia neural ta cu los hermanos Honeck. Honeck ta bin di Alemania cu medicina. E conocemento aki a bin di Alemania? Si, ta bin di Alemania. E ta wordo trata ayanan ainda? Ainda. Si. E ta un terapia masha hoben, hoben, literalmente hablando, pero e ta profundisa en la parte nerviosa, pasobra e tin un historia hopi interesante, unda e ta descubri ke terapia neural a produci anestesia riba un dolor de cabes ke ta en un mucha muher ruman de estos hermanos y al colocar este procaína, porque terapia neural ta haci cu procaína endovenosa, wow, e dolor de cabes a para, ya no ta sigui. Oh, y desde ahí hermanos Huneke di Alemania ta cuminsa con investigacion aki. Bo por bisa cu el a cuminsa pa casualidad? Un casualidad. Well, un cos si mi tin bisa bo, loke semper nos ta bisa den e programa aki, casualidad no ta existi. Asina mes. Ta existi causalidad y di e forma aki mi tin un idea bon cla di unda e conocemento realmente a bin. Djenana e ta desaroya, bo ta bisa cu e ta un E ta un práktika yòn ainda. Ya. Kuantu aña mas o ménos bo ta kere e ta andando? Mi ta kere ta un diesiocho, beinti aña pasá. Fásil, Ta, fásil. sí, ta algo hopi yòn, komo I bo ta i bo ta bisa. sinti ku segun e ta progresá òf segun ku bo ta profundisá den e terapianan, ta deskubrí kosnan nobo? Sí, en partikular ami Di berdad cu e pacientenan cu ami ta trata, e ami ta descubri hopi cos nobo pasobra e ehempel, si bo tin un paciente paraplegico cu ya a sufri un accidente di medula espinal of algo asina y bo por dun'e un procaina, esa ta haci cu un anguha mane di insulin, y bo por toke la parte superficial di su curpa, di su cuero, unda ta raiz nerviosa caba, y bo por wak un refleho y bo por pensa si no tin bida su curpa, con por haci mane e ta tembla of algo asina. Enton, pa mi, cada dia bo por descubri algo nobo dentro di esey Tópiko, terapia neural. Sí. Por ehèmpel, no nos a wak, pero Aruba nos tin hopi problema ku artrose. Aki na Aruba debí na e sobrepeso di e di e poblashon. Pero di ki manera e ta bai traha, por ehèmpel, e terapia neural ta bai traha? Pasobra nos sa ku e Aruba ta hasiendo un, òf for di Aruba, for di e islanan, Aruba, Kòrsou, Boneiru, hopi ta Buscando ayudo den loke ta yama celulas madres. Sí. Anto cu stamcel, bo ta haci buscando stamcel y hendenan ta wordo yuda unda ta sosode un reconstruccion di e parti afecta door di e celulas madresnan aki cu ta e stamcelnan. Un terapia neural no ta haci esey. Pero unda e terapia neural ta bai traha directamente? E ta bai haci un cortocircuito cu e nervionan cu ta produci e dolor of e tin un parti curativo tambe? Osa, esa pregunta ta hopi, hopi bon. Pasobra mi tambe ta investiga, mi ta lesa hopi, de hecho ta mi hobby. Mi ta investiga hopi sobre stem cell y e relacion tambe cu terapia neural y tambe cu plasma. Ta hopi topico awendia, no? Y pa mi ta hopi importante pasobra ami no ta pega den un solo topico, sino que mi objetivo ta ayudar e persona como medico, eso mi kier. I e relashon di e stem cell ku terapia neural ta esei. E stem cell pa mi ta estimulá pa bo por naser di nobo, ya. Cuando bo ta coloque stem cell, bo ta aplique ta mane, ehempel, un medula espinal cu leukemia, bo por coloque un medula nobo, ta pa bo estimula eritopoyetina, tur cos dentro di bo curpa que por nace di nobo, ta mane un planta, bo ta sembra algo nobo. Terapia neural ta que lo que está dañado, vamos a decirlo así, bo por toque, da un toque y bo quizás de una manera muy sutil puede despertar. E por reacciona. Algo asina. Anto bo ta cree, bo ta cree esaki cu e terapia neural? Firmemente. Sí. Sí. Y cu den e mayoria di e casonan cu bo mes a practica, Bo a mira resultadonan positivo? Sí, mi tin e hopi testimonio, hopi testimonio di dje, ke bueno, ami mes a trat'é, di bèrdat un resultado óptimo i ta plasmá, no? Mi no no so ta keda na e persona ta e kuracion, no, mi kier ku e persona por papia kiko ta eksperimentá ku e terapia aki I kiko bo por experimentá? Ya, tur kurpa no ta meskos. Bo por experimentá un kos, otro por experimentá otro kos i ami otro kos. Nos ta, nos tin un eskeleto mismo, múskulo, tur, pero nuestra reakshon no ta meskos en tur hende. E ta kambia segun e persona. Sí, segun e persona. Segun e potencial eléctrico di cada persona. Bo por ta mas nervioso cu mi. No, y e parti emocional ta hunga un rol importante tambe den físico, no? Hopi importante. De hecho, terapia neural cu e descubrimiento, cu e pasar del tiempo, se enfatiza en estrés, depresión, ansiedad y no ta algo que no, medicina natural, medicina tradicional china, no. Porque esta trata cu procaína y procaína ta un medicamento. Exacto, e ta un medicamento. Exacto. Cu den e terapia neural a haña otro uso p'e, pasobra e procaína su su proposito ta cua? Anestésico. Solamente. Procaína ta un anestésico local, de corta duracion. Exacto. Ok, no ta sirbi pa mane un cirugia grandi, no, pa mane sa ranca un djente, mane un suturar un herida y cu loke ami ta bisa di los hermanos Huneke, wow, ta experimenta otro cos ke por haci. Tambe por por ta utilisa e silocaina, pero ya ese ta mas pa blokeo. Y pa mi terapia neural no ta blokeo, siempre hay ke wak diferencia aki entre un cos y otro. Terapia neural no ta blokeo, ta un regenerador del potencial eléctrico di bo curpa pa wak e respuesta de con bo por mehora bo situacion. Ke men, si ami, si ami analisa for di loke bo ta expresa, anto nos ta, mi ta mira cu e ta, e ta practicamente di corta duracion, Dus ku e ta bai na e lugá afektá, hasi su trabou, anto despues disipá. Exacto. Sin laga nada atras. Exacto, sí. Dus, pa mi e ta duna mi e sentimiento ku e no ta peligroso. Den e kaso aki. Exacto. E terapia neural, realmente ku e anguha ku ami ta bisa bo, manera chikito chikito, bo por pone superficial. El nunka ta usa manera profundo. Semper, semper ta superficial. Un médico tin haci esey procedimiento pa nos wak dicon nos ta estudia e curpa humano mane profundo desde medula espinal como mi ta bisa anteriormente hasta raices superficiales di nervios. Tur mi no sa si abo ta pasa ke bo ta mane toka esei i bo ta siente koriente. Sí, estático, koriente estático. Exacto, pasobra nos ta hopi koriente den nos kurpa. De hecho, el as de is ta un algo fisiológico den nos korason i ese ta hopi, hopi koriente eléktrika. Pero si bo wak bon, si bo wak bon, Jennifer, ora nos ta wak, nos ta un materia, nos ta materia, nos ta. Nos ta sólido, pero realmente nos ta energia. Ora ku nos wak nos mes for di ángulo di subatómiko, bo ta mirando ku subatómiko ta den movimiento, e ta kontinuamente. I kuando nos hasi el elektrokardiograma, kiko ta midiendo? Elektrisidat den nos kurason. Entonces, esei ta hasi e terapia neural i e ta prosedé a El interruptor, como cuando nos baja e luz, e palanca di luz, ok, vamos a ver, desenchufamos, un ejemplo, y enchufamos nuevamente y subimos. Eso ta haci e terapia neural, eso ta enfoca e terapia neural. Si nos wak den e mundo celular, tin biaha bo tin cu paga bo celular pa bo reboot. Un reset. Terapia neural di e forma aki ta haci un reboot ariba nos curpa. Televidente esaki ta bo programa Al Caso cu nos nos tin e placer di tin cu nos Dòkter Jennifer Quicat, e ta MD, dus un huisarts, pero cu un pasion grandi pa loke ta e mundo di terapia neural y tin varios aña di experiencia caba den e ramo apart aki, pasobra al fin y al cabo e ta e ta algo cu Nos tur tin akseso mas fásil na dje. Ora nos ta papiando, por ehèmpel, di un intervenshon di stem cell, nos sa ku e ta inkluí hopi gastunan ku ta bai bini aserka. Nos ta bai sigui trata i nos ta bai puntra Jennifer mas ariba e terapia neural i kon e por ta útil pa bo. Esei mas. Ora nos ta bèk, no bai leu. Nos ta den tempu di awaseru i algu ku por pasa riba kareteranan ta algu ku yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontakt ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ki mi ta bai mustra bo kon bo por chèk e tire tread bo mes na kas. Sigui ku mi! Un manera pa bo chèk si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'ele den e tire tread i si e no ta yega e eskudo di Aruba, esei ke men ku e tire tread ta ménos ku sinku milimeter i e ta muchu gastá pa asina evitá hydroplaning riba kaminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center y cumpra bo tire nobo. Bo auto ta papia cu bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largo. Nos ta sigui pues tratando e tema interesante di loke ta terapia neural y nos tin cu nos Dòkter Jennifer Quikas cu a haña un pasion pa un area specifico di medicina cu practicamente mi tin di bisa cu no ta wordo acepta con kier. No ta wordo acepta cu facilidad pasobra e mundo medico di awendia. Mas bien ta cuida nan conocemento y cosnan nobo cu bini realmente mester wordo observa, probablemente e mester sali den un journal medico of den varios journal medico unda cu ta bay duna nan cientificamente e prueba di di e efecto di e terapianan nobo aki. Sin embargo, mi tin di bisa cu pa bo tin acceso tambe na e journalnan aki, tambe e ta un netwerk cu no ta permiti bo drenta con kier. Entonces bo ta haña e dokternan cu ta sali for di e forma tradicional di haci medicina y ta yuda hende di otro forma. Mi por referi por ehempel na Dòkter John Cruz cu sigur tambe apasionado pa loke ta e medicina di yerba, medicinanan antiguo curativo cu ta implementa nan den su den su consulta. Por cierto nos ta bay trece un dia tambe Dòkter John Cruz pa comparti cu nos tur loke e ta bezig cune. Pero Dòkter Jennifer Quikas aki ta apasiona cu e terapia neural y den e pausa nos tabata papiando ariba cua ta e diferente patologianan of den e caso aki e sintomanan cu bo ta sinti como esun cu tin e malesa. Y uno cu a cay hopi na mi atencion ta loke ta e polineuropatia. Pa tur esnan ku no sa kiko ta polineuropatia i bo ta un diabétiko, tur e kimamentu ku bo tin bou bo pia ku ta bira algo hopi insoportabel, terapia neural por ta un alternativa sensio ku por atendé ku algo ku di otro manera bo ta tumando hopi kímiko den bo kurpa pa bo por atendé esei. Mi ta bisa esei pasobra mi tin un ruman ku a por konta mi i a konta mi kon dañino i kon doloroso i kon inkonfortabel e polineuropatia ta p'e. Anto nos ta puntra bo, Jennifer, Komo patologia pasa nos tòg den diferente patologianan, dus e e síntomanan ku hendenan ta sinti e pa base di un doló òf di un malesa i unda e terapia neural ta efektivo. Di bèrdat pa elegí un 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 patologia eksakto, ya ke bo ta papia di polineuropatia diabétiko, pa mi ta hopi importante pasobra mi sa e dolor y kemamento, como ta bisa el paciente e sintomanan ke ke ta e ta bisa mi ta sinta ta kima baho mi pia, mi lomba mane ta sinti vidio ta kibra riba mi lomba y di berdad ke aynan nos por referi a e e nervio ya lastimosamente cu incremento di suco en su sanger ya ta mane destruí. Pero ku e terapia aki nos por yud'é hopi, hopi. Di berdad ke pa mi ta un Asombrosamente avance. hopi. Sí, pa mi ta un avance masha grande pasobra nos a wak hopi resultado riba hopi paciente di wow. Di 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 e mundo pasobra si bo ta riba Facebook riba YouTube riba Instagram mi no ta e unico ke ta trata ku e terapia aki hay hopi y mi ta alegre di esey di nos coleganan ta tuma hopi conciencia de no tur paciente tin terminar en en un amputacion de de su pia, de su man, o sea, de su curpa, sino que por dun'é un un esperanza a paciente aki. No solamente cu polineuropatia diabetica, tambe paciente encamado por por aña, bo por dun'é un mehor calidad de vida, ya, si no por par'é di viaha o o di inmediato de un cama por año, pero sí el dolor ke haci en su muskel, kisas escaras ke ta haci mane llagas en su curpa, Bo por tambe provoca una regeneracion di e tehido aki, ya? Cu terapia neural? Cu terapia neural. Terapia neural ta extenso, el trato, ta mane circulatorio. E ta bon pa bisa cu realmente nos curpa ta cura nos mes. E terapia loke ta bay haci ta bisa e curpa tende drechi cos ey. Ami semper ta fácil pa bisa, no? Ami semper ta bisa, Dios nos ta crea perfecto, un curpa perfecto, pero el ser humano cu estilo de vida malos, ya hopi estrés, mi ta pensa ta el principal causante de tur enfermedad y lo sigo afirmando que es así, va destruyendo lo que Dios creó tan perfecto. Entonces, pa mi, esey ta una respuesta, como bo ta bisa, hey, algo ta pasa, inténtalo, sigue, de nuevo, como un motivación, ¿no? Vamos a wak asina, pero realmente ta O sea, y banda di y banda di mi tin cu agrega, mi ta siguiendo un terapista cu yama Joe Dispenza, cu practicamente a cura su mes cu su mente. El a haya un accidente na su, e ta un quiropráctico. Y el a haya un accidente unda un truck a dal e ora e ta coriendo bais. E tabata sa e consecuencia cu e operacion cu e mester a bay pasa den, e tabata sa cu e consecuencianan lo ta p'e si e haci e operacion. Pero Joe Dispenza ta bende e concepto, mi teoria pe ta un realidad, unda cu nos cu nos mente, loke nos ta programa cu nos boca, nos mes por crea nos mes un realidad. Y el a cura su mes simplemente door di pensa con e curpa ta autorestaura su mes. Ta increibel, pero tur esnan cu kier sa un tiki mas di Joe Dispenza, bo por wak ariba bo pantaya y bo por bay ariba YouTube y haya mas informacion. Di esey. Bo ta splica, por ehempel, Jennifer, cu stress ta un factor destructivo. Destructivo. Pero bo loke ta sali for di bo boca tambe. Exacto. Paso ora bo bisa cu mi ta malo y mi ta malo, bo ta malo. Si bo bisa cu bo ta bon, apesar cu bo ta sintiendo malo, y bo ta keda proclama salud, salud lo bin pa bo tambe. Va a salir lo que tú tienes dentro. Exacto. Entonces, tur esey ta un complemento hopi importante. Hoy ami a wak un imagen cu ta bisa, si abo ta roto, no rompas a otro. Entonces, eso ta un mezcla hopi Pero si bo ta, importante. si abo ta kibra, no kibra otro. Exactamente. Tremendo. Asina mes. Y es el principal factor, el estrés de destrucción, de autodestrucción del cuerpo humano, de la mente, de las emociones. Todo eso es una autodestrucción. Y realmente yo no promociono en sí la terapia neural como algo, vuelvo y lo repito, que va de la manera autocurativa, pero sí la relaciono porque es medicina, porque estamos utilizando un medicamento, ¿no? Que si se usa de manera inadecuada va a hacer daño, como cualquier otro medicamento. Pero sí la promociono en el sentido de que puede ayudarte si obviamente tú permites que te ayude, si cumples con los parámetros, porque eso también es muy importante hacerlo. Saber quién puede utilizar la terapia neural, saber en qué patología se puede utilizar, saber las indicaciones que se deben utilizar y saber totalmente las contraindicaciones que se deben tener en cuenta para utilizarla. Por lo menos las indicaciones, como lo dijimos, una de las enfermedades, polineuropatía diabética, enfermedades circulatorias, las famosas varices. Con e terapia, con e ta bay traha, Jennifer? Con e ta bay yega, kico ta e cambionan cu e ta bay haci? Cu ta bay pone e sistema funciona? Bo sa que va de manera local en el varice. El varice está una vena que sale hacia el exterior de la superficie de la piel, ¿ok? Ella se dilata, se abre, se hincha, como una manguera. Cuando le echan demasiada agua, ella se pone como inflada. Ami a wak terapianan ku nan ta hasiendo ku varices unda ku nan ta desaparesé segun nan wòrdu inyectá. Esaki ta otro kos? Ese ta otro kos. Aha. Ese ta escleroterapia. Ah, ah, ok. Esei no ta escleroterapia. No. Escleroterapia ta otro kos. Este esta para revertir el dolor, el caliente, porque el, el, los síntomas de las varices es dolor, calor, tumefacción, son términos médicos que se pone rojo la piel. Eso es la mala circulación. La terapia neural va localmente y va fluyendo mejor porque va en la parte localizada sin ir yo para dentro de la vena. No, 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 no. Eso es algo muy localizado y hay un mejor flujo sanguíneo, por ende hay una mejor circulación y menos Circulación. dolor. Ah, perfecto. Dame otro patologia tambe ku ta presente aki na Aruba. Amigdalitis también a repetición. Que bo ta sinti mané, mi tin amándalas, ¿no? Sí, ¿Te avisa? Amandel. Y tiene dolor reiterado, reiterado. Y no quieren hacerse una amigdalectomía, que es quitarlas, puede colocarse también la terapia neural, así de sencillo, en la parte de las amígdalas y esta se revierte. So, tin, sana. tin hende ta kuminsá bebe antibiótiko, dos, tres, kuater biaha tuma tratamentu i finalmente Y hace lo que resistencia. No, i loke bo ta hasiendo tambe ta un desaster komo flora bacterial. Claro, exactamente. Ku lo krea loke bo ta yama candidiasis. Candidiasis. Sí, bo ta krea candidiasis. Por ta krea candidiasis, pero tambe hace una resistencia. Que cuando mester di Dia bèrdat un bo mester dje, medicamento, no ta bai traha. ya no ta hasi nada den kurpa. Esei ta un. Otro ta dolor di lomba, otro por ta ya artrosis, artralgia i dolor na rudia, espolón, ku ta muy famoso, espolón en el calcáneo del pie, ku hopi hende, mi no sa di kon tin dolor riba, bajo pia, mi no sa, ta hasi un portret y sale un huesito ahí chiquitico que es el que causa dolor. Antes se hacía o se hace una incubación con un medicamento X, también se puede hacer la terapia Ami neural. kos un biaha i mi huisdokter a bin ku pen. Ok, unda ta hasi doló? Aki nan, aki nan, einan, einan. Awor el a manda un hangu. Esa es tu incubación. Wow, mi di, no. Sin pero- más dolor que antes. Mi sa. Sí, alguna de esas patologías, migraña, cefalea, neuralgia del trigémino, está un dolor que viene por estrés. Está en, Dios me guarde, en la parte de la cara. Fibromialgia, una enfermedad que da dolor, pero hasta en el cabello. Y caída del cabello, alopecia, todas esas patologías se pueden tratar con terapia neural y me estoy quedando corta, de verdad. Las personas pueden investigar todas las patologías, todas las enfermedades que se pueden tratar con la terapia neural y ahí lo van a conseguir hoy en día que vemos tanto en Google. Entonses, si por ehèmpel, ami ku a wak e programa aki i mi ke buska mas informashon, mi por subi trankilamente YouTube, haña, skirbi terapia neural, anto nos mira kiko mundu ta hasiendo i subiendo Y hopi médicos. E informashon, sí, klaro. Ujú, Y hopi médicos, vas a hallar la información. Hopi academias ofreciendo toda información también. Y también la parte de profesional que va y trata esei. ¿Ya? Korekto. Entonses, nos ta mirando un b'a nombra, b'a pasa un kantidat di malesa, no? Hopi lihe, pero e pregunta ta kon lihe e kurpa ta reakshoná na un terapia? Yo tuve un paciente hace bastante tiempito que con una terapia él tenía dolor en la parte de su cuello. Él trabajaba de construcción. Tenía en la parte de su cuello, bajaba su brazo, era una cervicobraquialgia, se llama. Dolor en la parte que tengo tenso aquí en la parte del cuello, que me duele, que no puedo moverlo. Eso se llama cervicalgia, cervicobraquialgia. Esto produce también dolor de oído, otitis, wow, que me duele el oído. Todo está relacionado, todo. Y ese paciente con una terapia, él mejoró. Una Con sola una terapia. sola, sí. En el punto exacto, si la persona, si el médico, si el profesional en esta área sabe hacerlo, sabe el procedimiento, sabe la técnica y lo hace como es, yo estoy más que segura que con pocas, pocas sesiones puede hallar una resolución del problema. Ke ki kiko ta e téknika ku bo ta desaroyá, Jennifer? Den e kaso aki, no nos sa ku nervionan ta un mapa. Ora nos wak nervionan ta raisnan ku ta kana den otro. Di ki manera abo. Ese mapa ta yama dermatomas, para ke kede klaro. E ta un mapa de nos kurpa, se yama dermatomas. Danki, danki pa e parti ei. Kon Kon abo ta bai spesialisá bo mes? Kua ta e área ku bo ta keda hasi i mehorá i mehorá ku finalmente bo ta bai yega na ta un terapeuta esportivo? Pasobra mi ta sigur ku fe dia ku abo a kuminsá ku terapia neural i na e punto unda bo ta awor aki tin un progreso ekstenso. Sí. Mi ta keda e parte di kolumna nerviosa. Mi ta keda ku esei. Pasobra bo ta konsegui bo haya un respuesta asida rápido. Bo sa dikon? Ta direktamente ku e nervio aki. Si nos ta bai di tambe el área ginekológiko, tambe ta trata amenorrea ke. Ban keda na e parti di kolumna. Ok. Pasobra nos sa ku tin hopi hende tin doló di lomba. Ok. Kon e ta bai traha nan? Nos a identifiká e la enfermedat di e pasiente aki, nos ta wak e puntos dolorosos di e pasiente, nos ta wak e intensidat di e dolor, pues muy importante tomar en cuenta, sobre intensidad media, alta, baha, ya bo tin sa ke kantidat de Bo tin ku bai medicamento administrá. bo ah, exactamente. Pasobra si bo ta pas'é, ya como como tur, no? Si bo ta tuma dos paracetamol, tres paracetamol pa un dia, no bo hase bien, al Claro. contrario. Sí, bo ta hasi, exacto. Bo ta analisá el paciente, un historia clínica completo, esa ta un consulta, un historia clínica completo, ver el paciente todos sus aspectos, antecedentes, exactamente una consulta. La consulta dura exactamente una hora como mínimo para tú llegar a un, a un, a un diagnóstico. Y ahí tú vas al procedimiento, como tú me dijiste, con la técnica que tú vas a utilizar, con la que tú estás familiarizada. Bo sa Jennifer, djis pa mi sali for di e tópiko aki, pa nos tira un poko ijs riba dje. E komparashon ei ku bo a hasi, mi a skucha un chef, un chef, a bisa hopi biaha ku E cultura mericano, ora cu bo ta come un pasta, nan kier, nan kier mas parmesano. Pa e mericano, mas parmesano ta mas dushi. En cambio pa e italiano, no. Cua ta e cantidad di parmesano exacto cu ta bay crea e balansa den e cuminda, ta bay trece e perfeccion? Esey pa mi relata Cuanto cuanto procaina bo ta bay inyecta den e caso aki? Cu less is more? Por ta. Televidente esaki ta bo programa Al Caso, nos ta bay sigui trata ariba innovacionnan, cua ta e parti, cua cua direccion for di e angulo di Jennifer, Dòkter Jennifer Cuicas, e terapia neural ta bayendo. Nos ta bay puntra esey mas, nos ta bek. No bay leu. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo O un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center. Nos ta sigui pues tratando e tema interesante aki di loke terapia neural por haci. Den e di dos parti di e programa, Dòkter Jennifer a trece por ehempel un caso unda cu un terapia por a logra den e caso aki trece alivio na un trahador di construccion cu un dolor fuerte. Mi no ta corda e termino cu el a usa pa identifica e molester, pero cu un terapia e por a trece un alivio grandi o hasta elimin'é. Pero nos sa tambe cu den su experiencia e tin varios persona cu a practicamente el a graba nan pa nan nan testimonio, pero cu nan ta testimonionan poco largo cu nos no por pasa nan awo, pero nos ta bay puntra Jennifer mes duna nos un descripcion ariba e testimonionan aki y kico e personanan a expresa. Komo gratitut di e problema ku a wòrdu resolví. Ta hopi importante pa mi ta ya ta ta hopi testimonios pero mi tin tres na especial pasobra son tres ke pa mi ta tabata hopi tempo ku malesa aki ya e construccion ke mi ta papia anteriormente E tin cuatro aña, cuatro aña cu e dolor, cu e tension aki, cu e mano ta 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 sinti mane ta coriente tur tur parte unda ta toke y e ta trahador di di cu hopi forsa no. Anto esta indica ke e no ta al cien con su trabaho, cu su vida, Cu nada. Tawata tin un desbalance total. Total, un desequilibrio di su vida. Y por ende ta afecta e famia, ta afecta la parte emocional, tur cos. Y el cu un therapy, un so therapy, el a mustra, wow, masha hopi bon mes. Di berdad que pa mi ta un gran logro di berdad di, di, di ese, ese paciente. E ta un paciente di Colombia, ba? Nos ta bai por muchas regiones, paisnan, nos tin, wow, proyecto hopi grandi y la gloria sea para Dios por eso. Y tambe nos tin un paciente cu neuralgia di trigemino, neuralgia di trigemino, un paciente di Venezuela, que nos ta trata cu nueve aña. de evolucion di neuralgia de trigémino. Neuralgia de trigémino ta un rama ke ta nace den nos cara, ta bin den nos columna, den nos cervical. E tabata afecta pa nuebe aña bou di e malesa. Nuebe aña tin e malesa aki. Y cu e terapia e ta cu dies sesiones di terapia e no ta sinti mas dolor. Tremendo, no? Tremendo. Ora cu bo ta tin nuebe aña consecutivo Asina mes. Tur dia of? de bes en cuando. E ta bisa mi ya tin un mal calidad de vida. Mi ta pensa cada vez que por tin un estrés, wow, e ta activa, no? Sí, por ehempel, mane un hende cu tin migraña, no? Migraine. Bo ta sufri di migraine, pero ora e dal bo, ta como si fuera henter aña ta dal bo. Y tin un estrés, ta cansa, bo ta sinti e migraña. Y un tercer caso ta algo Ya, pa algun hende ta algo muy simple, ta e nervio ciático. Oh, wow, sí, Ta muy comun. Hopi comun, sí. Y pa hende, no, ta e nervio ciático. Y se acostumbran a vivir a eso, que es lo que yo digo y siempre lo mantengo. No nos podemos acostumbrar ni al dolor, ni a lo malo. Tenemos que renovarnos cada día y buscar la manera, siempre lo digo y lo sostendré, de mejorar y de estar excelente. Creo que esa es la manera. Y la paciente con una terapia también, una sola terapia exacta, la paciente mejoró. Con el nervio ciático. Con el nervio ciático. Entonces tenemos tres testimonios diferentes, diferentes malezas. Uno, una cervicobraquialgia, dolor en la cabeza, corriente en su brazo, dolor, con una terapia mejoró. Tenemos una que tiene 9 años de evolución, el anterior tenía 4 años, con 10 terapias mejoró, ¿ya? Y tenemos una ciatalgia, lo que llamamos en términos médicos, que con una terapia mejoró. Pero todo eso depende de la evolución, todo eso depende del paciente, todo eso depende del cuido, todo eso depende primeramente de Dios y del médico que trate al paciente. Entonces nos ta wak, ba tuma tres caso, paso en berdad tres casonan aki ta mira sufrimento pa un periodo largo y realmente con un solucion senciyo. Ora nos wak pasobra ora cu nos bay considera cirugia y nos sa cu na Aruba nos danki Dios atrobe nos tin azv. A pesar cu tin asina critica contra azv, mi ta kere Aruba ta bendiciona di tin un azv. Y mester bin cambionan grandi pa e banco aki pa e por sigui ofrece esaki. Pasobra cualkier intervencion cu bo kier haci, nos ta papiando ariba ariba un un practica cu cada dia ta birando hopi mas y mas caro. Y ta cosnan sencillo manera bo ta bo ta expone nan, Jennifer. Kita otro patologia cu den e caso aki ba ba papia di polineuropatia cu ba cuminsa explora awo den e area ey of kisas bo tin un tempo ta practique caba. Kisas e asociacion di den e caso aki e parti cu ta atende cu diabetes aki na Aruba por haya oido di esaki, no? Sí, de hecho ami a enfatisa ante en el bloque anterior que ami ta lesa hopi. Y desde que ami ta cuminsa estudia medicina, ese es mi hobby. Y realmente me interesé muchísimo cuando empecé a estudiar la terapia neural por pacientes con polineuropatía diabética, es hacer estudios científicos sobre ello, jornadas científicas he asistido sobre ellos en diferentes países y de verdad que cada país tiene un tic diferente, ¿no? Porque cada país tiene una cultura diferente y cada paciente se amolda a esa cultura. Y he ido estudiando diferentes países, diferentes casos en cuanto a la polineuropatía diabética, en cuanto a la fibromialgia, que es similar a la polineuropatía porque sientes muchas alteraciones en la parte del desequilibrio nervioso, ¿ya? En todo, en la parte de alopecia se le cae el cabello, en la parte de el ardor que siente el paciente diabético con el ardor que siente el paciente con fibromialgia, que también hay un testimonio muy importante, una paciente de Bolivia, que se me pasó mencionarla, muy, muy importante, y que ha mostrado una gran mejora. Quizás aún se está estudiando y aún yo lo sigo estudiando hacia la curación, pero recordemos que también depende de las cifras de suco que el paciente tenga en sangre. Entonces no depende total de cómo yo te trate a ti, sino de cómo también te Tú te tratas a ti. Sí, exactamente. Y de los pacientes encamados, en este caso de los pacientes con parapléjicos, que han sufrido ACV o que han sufrido un accidente y lamentablemente la médula espinal o sí, la médula espinal un, un paciente con un ACV, den caso un stroke, Ta tratabel ku terapia Sí, neural? ta tratabel, uf, hopi. Pa me, pa mehorá, Sí, sí. sí, porque los músculos ya se sueltan. Recordemos que el ACV lo que hace es paralizar todo. La ACV lo que hace es paralizar, lo que hace es tensar, lo que hace es hacer que mueran, vamos a decirlo así, y abrimos y cerramos comillas, porque hay unos médicos que dicen, sí, ya está totalmente paralizado y no hay más vida. Pero hay la posibilidad de que haciendo toques con la terapia neural podamos ver algunos reflejos que increíblemente el médico había dicho que no existían. Entonces podemos ver resultados increíbles en este tipo de pacientes y para mí es súper, súper importante este estudio científico de estas malezas o patologías. Sí. Pashènt ku ta den kama pa diferente de rason, no solamente un stroke, pero di ki manera e por yuda tambe? Hay una patología muy importante, ya que mencionas. Ta pone mi pensa riba Saba, por ehèmpel. Unda ku tin hopi hende einan riba kama, ku no por move. Di ki manera kisas e ayudo aki por yega serka nan? De manera en general a pacientes encamados, y te podría mencionar una patología en especial que es la esclerosis múltiple, no sé si la han escuchado. La esclerosis múltiple va debilitando, va encorvando todos los músculos, los huesos, las articulaciones y Esei ta unda e mialgia di bo nervionan mes ta ataká, esei ta. Exacto, ese es en autoinmune, se Autoinmune, llama. Y la terapia neural, como va directamente a los nervios, a los músculos, a la circulación, pues increíblemente tratando full cuerpo, puede irlos regenerando, pero ya eso es a largo tiempo. Hay que tomar en cuenta que hay a corto plazo, a mediano plazo y a largo plazo. Depende de la patología. Mi tin ku hinka pregunta aki aden pasobra nos sa ku tin hopi persona ku a haña COVID-19 ta keda ku síntomanan permanente. E dia aki mes mi ta kombersá ku un muhé ku mi konosé, un bon amigu. E ta un krítiko di programa, por sierto. Ku a haña COVID. I el a yama mi pa bisa mi, pues, kon malu e ta. M'a puntr'é, b'a vakuná? E di, sí, m'a vakuná. M'a vakuná despues ku m'a haña COVID. Pa mi no bolbe haña asina. Mi no ke bisa nada, pero realmente si b'a vakuná, COVID ei ku el a haña, e no lo a bira di severo ei. Pasobra e ta bisa mi ku el a pèrdè balans, no ta kana bon. Tin ayudo pa esei, Jennifer? Sí. Tin manera pa yuda pashènt ku haña COVID-19 ku a keda ku síntoma? Tin ayudo pre y post-COVID. ¿Pre en qué sentido? En que nosotros, el mejor cuidado que nos podemos dar nosotros es la prevención, ¿cierto? Exacto. Y ahí, con la terapia neural, puntos exactos de tus nervios que elevan la inmunidad. Y es súper importante. Hay puntos exactos, uno queda en esta parte de la muñeca, en esta parte tú puedes colocar la terapia neural y así como quizás una píldora te puede elevar al 450% esa inmunidad, también la terapia neural lo puede hacer. Y post-COVID, por supuesto, al balance, como tú lo estabas diciendo, ya que la terapia neural se puede tratar diferentes otitis, porque recuerda que lo que el COVID hace es llegar a órganos y partes que están más débil del ser humano y crear una patología más permanente, ¿no? Más crónica, que si está enfermo el corazón, pues caerle un poquito más a ese corazón, debilitarlo más. Entonces, con la terapia neural, como ya lo dije anteriormente, se están haciendo muchas investigaciones en la parte de patologías crónicas, circulatorias, en la parte auditiva, en la parte de las amígdalas, en la parte otorrino, por decirlo, ya englobarlo, ¿no? Sí. En esa parte. Entonces, podría tener una excelente respuesta en el sistema inmunológico, en el sistema respiratorio, que es lo que principalmente el COVID afecta, y en general, sí podría. I e pregunta aki sigur mi ke hasi den nòmber di tur maskulinonan, ku nos ta papiando di disfunshon eréktil. Nos sa ku tin un gran parti di poblashon ta sufri di esaki. Nos sa ku disfunshon ta yega asta na hende ku tin kuarenta aña. Ya kaba ta kai den disfunshon erektil. Un minüt, kon kiko bo por bisa nos di esei? Primeramente depende del estilo de vida del del hombre, en este caso hablando. Y así como funciona en la mujer, en la parte ginecológica, funciona en el hombre, dando exactamente en puntos específicos. Recordemos que esto se asemeja mucho a la acupuntura, mas no es acupuntura, y podemos darle energía a ese pues, miembro viril en el hombre y poder crear en él una resistencia muchísimo más permanente. De verdad que eh, sería de gran ayuda en ese tema. Jennifer, mi kier a na bo danki pa por a acepta invitacion y en berdad si bo kier manda Jennifer un email bo por a wak durante henter e programa su email unda cu bo por skibiele si bo kier haya mas informacion of si bo kier educa bo mes mas ariba e tema aki. Danki Jennifer. De verdad masha danki en papiamento por la oportunidad, gracias a Dios primeramente, toda la gloria y la honra sea para él y gracias a ti Rafael por invitarme a tu programa, de verdad que para mí es un placer y espero que esta información sea de eh, calidad vital para todo el pueblo de Aruba que me ha acogido con tanto amor y tanto cariño y a la cual amo como si fuera mi tierra. Muchísimas gracias. Tur esnan na cas pues di e manera aki nos ta spera di por a educa nos y informa nos ariba e tema interesante di terapia neural. Y si e informacion of e tratamento cu posiblemente bo lo por bay busca den futuro cu e lo sirbi bo, anto sigur pa nos aki na Al Caso ta un gran placer di por trece e informacion aki pa bo. Si tin e cosnan cu lo bay mehora of lo bay permiti nos pa conocer mas di dje y mehora nos mes for di dje, anto mi ta kere nos a cumpli hopi cu e programa aki. Danki pa mira y danki pa scucha. Invitado bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha. Cu Dios kier.